Israel chu Kuki a khel hi chu. Israel chu Kuki a khel phat na chu Kuki hi mi jouse sumang dia got uva mang thei talou hi. Thil jong hi na, ahi tom tom sei di chu. For example a, Pathen ei Kuki chate ei lungset in na, Israel a ei sim tha ahi. Ka hethem chu o. Ama khun, Israel ho hi Kuki ahi ti chu mem. I var behseh lou ham a. Israel ho hi Kuki ham le. Israel Haokip, Israel Kipgen. Jesus Christ Haokip, Jesus Christ Vaiphei na. Nuijat um chu. Thil hi sei le na, ahi dom dom sei di chu. Pathen hi chou lou di chu. Pathen hi chou khel le, i ne kha di chu. Henge, lhagao in hesah hi mei thei chu. Ahivanga, ipi lhagao ham, hetchen ngai hi chu. Lhagao pha ham, lhagao phalou ham, hetchen ngai hi chu. Lhagao in eihetsah jouse, Pathen lhagao hi naisai lou chu. Nahet uva. Hiche ho pi hin mi jong asohdam jeng u. Thilha la anodoh jeng u. Kidang mong mong chu mem. Pathen hin kaphat le ni anai phat le thil kidang dang hung di hi. Ahe kiti chu. Hiche ho hi chu. Hiche ho hi chu. Henge, athusei hi dih nante, lhagao in hesah nante. But lhagao kiti khu, achom chom um chu mem. Pathen jong lhagao, Lucifer thilha jong lhagao hi chu. Ipi lhagao nachang ham ti nakigel u ngai chu. Helou va, tuban hi Pathen hi chou tapou te kati chu. Thil hi ahi dom dom sei di chu.